Бәләкәй саҡта бигерәк тә, сөнки бәләкәй саҡта уҡыған ғилем ул ташты уйып яҙылған һымаҡ, ташҡа яҙған һымаҡ. Ҡартайғас уҡылған ғилем ул һыуға яҙған һымаҡ, юҡ була ла. Шуға күрә лә ныҡ итеп ятлағыҙ. Ятлаһағыҙ, ҡабатлағыҙ һәм дә үҙегеҙҙе дини яҡтан ныҡ үҫештерегеҙ. Сөнки бөгөнгө көндә үҙегеҙгә үҙегеҙ ваҡыт сарыф итеп, үҙегеҙҙе ғилем яғынан үҫтермәһәгеҙ, һеҙгә берәү ҙә ситтән килеп ярҙам итмәйәсәк. Сөнки Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям хадисында нимә тип әйтте? Талабул илми фаризатун тине. Ғилемде талап итеү фарыз, талап итеү фарыз. Шул уҡ ваҡытта Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, ғилемде биреү фарыз түгел тине, шуны аңлағыҙ. Ишеттегеҙме? Һеҙгә берәүҙең дә өҫтөндә түгел, фарыз түгел һеҙгә килеп ғилем өйрәтергә. Ә һеҙҙең үҙегеҙ талап итергә тейешһегеҙ ғилемде һәр ваҡытта ла. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, нимә тине? Һеҙҙең өҫтөгөҙҙән нимә генә ти? Белеүселәрҙең өҫтөнән төкө дәғүәт ҡылыу ғына ти. Килеп һораһалар, өйрәтеү генә ти. Еткереү генә һеҙгә ти. Аңлашылдымы?